Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov nkauj cov muam cov kwv tij phooj ywg sawv daws, zoo siab txais tos koj rov qab los nrog kuv thiab peb sawv daws tham khauj txog lub npias neej nquab. Hmo no kuv muaj ob nqe lus tseem ceeb los tham khauj rau peb sawv daws. Qhov thib ib, pi tseem me me xwb, lub ntsiab lus thib loj na. Qhov ib me na, cov khawb pi mas coob tshaj lwm yam nyiaj. Nco ntsoov tias cov khawb pi ces ze 40 triệu tus na, ho yog tshaj cov khawb lawm tsis khawb na, teev cov ntau sis yuav tshaj cov ntawd na. Qhov thib ob na, tsaim nub ces yog siab tshaj plaws lwm yam nyiaj huab cua tib yam nkaus na. Nco ntsoov li ntawd, nub ces yog yam tseem ceeb. Qhov thib peb na, cov koom tis loj lawv tsis tau los rau hauv pi na, ib yam li Alibaba thiab Amazon thiab BNB, lawv cov no tsis tau nqis tes los rau hauv pi na, ces pi nyuam qhuav pib xwb. Ces lub ntsiab lus loj saud ces hais tias pi tseem me me no na. Cov khawb thiab cov tsaim nub ces siab loj, siab thiab ntau tshaj, tab sis pi nyuam qhuav pib ces nws tseem me me xwb yam li lub daus deg saud yom. Qhov thib plaub na, kuv tso li peb xyoos plaub xyoos ces qhov hauj lwm no li tiav na. Li kuv tej hais dhau los lawm, lawv tsis tau 10 lub xyoo, lawv mam tso tib neeg khawb peb lub xyoo, ces xyoo no yog xyoo thib plaub, pi pab dau le xam thiab nrov npoog nuj rau sawv daws, sawv daws tab tom tau txais. Ces peb ua siab ntev tos peb plaub xyoos ntxiv ces tej zaum cov no yuav tiav. Tab sis nco ntsoov tshawb fawb thiab raws kom tau pi kom ti lawv cov hauj lwm na, peb thiaj li yuav tiav na. Qhov thib tsib na, tsis tau lig rau cov uas los khawb pi, tsis hais ib yam li kuv lossis lwm tus cov peb los khawb ib xyoos rau lub hlis peb lub hlis ib hlis na, cov no tseem tsis tau lig kiag na. Tseem ntxov ntxov rau peb, peb rau siab mus tshawb fawb, ces peb thiaj li paub, thiab peb thiaj li no. Nco ntsoov hais tias pi koom ti lawv lossis Nicolas lawv tsim lub pi los rau cov tib neeg npeeg thwv siv, tab sis peb mus tsis txog qib ntawd thiab. Ua li kuv twb hais dhau los lawm, peb kev txawj ntse tsis txog ces nws yuav nyuaj nyuaj rau peb na. Kuv tus kheej ces kuv nyuaj nyuaj kawg li thiab. Txuas ntxiv mus rau qhov thib ob na. Qhov thib ob ces hais txog cov xuv pi lossis tus lej pi uas tau xa los rau mainnet na, tseem tsis tau ntau na, tsawg tsawg xwb na. Qhov ib na, qhov ib me na, KYC vim tsis tau KYC tag na. Cov KYC tseem coob coob na, tseem tshuav coob coob na, cov tsis tau KYC na, cov KYC tsawg tsawg xwb os. Qhov thib ob na, vim muab sawv daws los cov người địa phương los cov tib neeg to taub na, sawv daws muab khuav li 90% thiab peb lub xyoos na, feem coob na, ces thiaj li muaj pi mainnet los ho vim tsawg tsawg xwb os. Txuas ntxiv qhov thib peb na, sawv daws ua siab ntev vim txoj kev uas yuav taug tseem tshuav ntev lossis deb heev rau yav tom ntej lossis nyob rau tom hauv ntej. Ces qhov tus lej pi mainnet raug xa los rau hauv vim no ces yog 1 tim na, ntawm tus daim duab nej pom na, ntawm no yog 1 tim na. Sawv daws khuav li 830 triệu na, zoo li 17 triệu thiaj li tau nyob rau ntawm, peb mus saib tom peb lub viv mainnet na, nws thiaj muaj ob theem na, theem ib yog cov saud na, cov koom ke, theem ob ces hauv qab na, qhov qab na ces nws muaj cov khuav thiab tsis khuav na nws nyob theem hauv qab na. Ces peb mus saib cov ntawd ces peb paub na. Tab sis peb mus saib qhov no ces peb paub. Ho muaj ib txhia phooj ywg nej ho mloog tas nej tsis nkag siab, nej ho nug tas nej tsis nkag siab no los nej ho sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia qhov ntawd. Thiab ib txhia nej nug tas nej ho tias nej tsis nkag siab no ces nej yuav tsum nco ntsoov soj ntsuam nej lub pi nej thiaj paub na. Kuv muab los rau peb saib luv luv thiab xaus li no xwb. Peb nco ntsoov hais tias piv tab tom pib piv tes hauj lwm xwb, ces cov koom tis loj siv cov tuam txhab loj tseem tsis tau los ces nws tseem me me xwb ces nws yog qhov khuem dau xwb ces kuj yog ib yam uas zoo kawg nkaus. Yog piv lub mws dib tab tom yuav tiav xwb, thiab pib lawm xwb. Ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.